Aparco el vehículo en la carretera de la Cabra y cojo 200 metros de la misma dirección a Granada hasta encontrarnos a la izquierda una pista forestal que tiene una cadena, que es la que tomamos hacia abajo. Voy bajando por la pista forestal que va paralela al barranco de los Chortales hasta llegar al lecho del mismo. Nada más desembocar el barranco en el nuevo camino, tenemos a la derecha la cueva de Funes, que cada vez está más deteriorada. Aquí vemos muy negro el techo de haber hecho fogata, y aquí tenemos una chimenea y unos polletes de haber cocinado antiguamente los pastores. Aquí tenemos una pequeña caseta adosada. Y aquí tenemos el camino que vamos a seguir a la izquierda. Ahí tenemos la pantaneta de Funes. Aquí se sigue viendo la derecha de la carretera. Allí al fondo tenemos el dique. Hemos llegado a la cascada de los árboles petrificados. Aquí hay una explicación de cómo se formaron. Bien, aquí tenemos la pequeña poza que se forma y allí arriba la cascada, y vemos ahí los árboles en medio. Estamos entrando en la cueva que hay detrás de la cascada de los árboles petrificados. Bueno, aquí está. No podemos avanzar más porque está llena de agua. Estamos subiendo por el sendero, que es bastante empinado, pero está muy bien hecho con escalones y barandillas. Pequeño pico al que he subido para ver las panorámicas. Volvemos y aquí tenemos el sendero con esta foto panorámica donde nos identifican los distintos picos de la Sierra de la Almijara. Seguimos por el sendero subiendo. Estamos acabando el sendero y vamos a salir a la carretera de la Cabra. Ahí la tenemos debajo.